Tala falava ile mai mai le tunu ile nei foi fia fi ma lo le folau ma lo foi le on sai fe bunga wenga sa fe nga ile nei foi as faraile le o to ai tunu mai le fai nga malanga le tunu ile taulu ngaina o nga wenga o le nei foi va yaso a mese vo le tunu nga o le telefoni so nga wenga ya o le foi fa mai ai le so ala to foi o nanga o le nei tu sanga lo afe lo se fulmal fa o le inga foi le tu o le utatu tonu mai o to a polima anga le le tu le fainga malanga Samoa sa ia le nei foi vai tau so ma neo tarbol kalame o le Pesepesega O Le Kerisimasi pe ona iai au ina tono falolonga ale company ale geocache Samoa e pe ona iai foi le tatu port kalame o le nei tu sanga o le afia finei o le mo foi no Pesepesega le Faculty of Technical Education fa pe foi ma le Faculty of Arts po le foi yala o le fatu funganga le ola la to Pesepesega le afia finei tai nane foi o se sao o le au whainga luenga ale malaiva alele Samoa le ola mo foi lo la to avnoa ile tatu por kalame ile nei fiafi ile mai mo mai el taro watu si mai le mai mo le ola tala lo ile taro por kalame ile fiafi nei ile fa vivianga mo pese wo fa ngoina le po file mu el tatu o pese tu fa tasi o le nei po Stasio fatunga ua lau vivilo ai le totele mese foi ia ua o le whanau laiti ua lato pepese ai i le foi fatunga ma le pese ua whaingoina o le pofi le mu le sa langina e le au whai pese o le nei foi fiafi e le te tununga ma le manatu totele ia le mamalu le tunu alo matam whanau Samoa lo au maui a tunu mau le ua whai malanga mai Samoa nei la te whai aso fia fatasi mana yo lato matua mese foi o ainga o loi Samoa nei o le meta o le tatu mau o le nganga o le Kerisimasi mese foi o le mau o se Kerisimasi saunga le mu mal manuia fa pe foi langa iatu le fa feilo ina o le lua o lua lima o le tausanga fou o le uta pe mai le finga luenga le maleva lele mo solato foi sao i le tatu pol kalame o le nei fiafi simele mai moa
Le silea au whainga luenga pisi ale malo leolo i ele nei vai tau ono le to tele lau malanga mai fafo pe na uta ua le teimi o sola te nane foi o nisi la to le malanga ia tunu mamau e ta fafao ma fai malo longa ma fai asfi fi ai ia tunu i mamau na i o la to foi ainga le sai fo le tala por kalame sina malo longa pupu to te liu mai ai mo lona whawawina e le vaeng fai. O aso fia ua la tamai, pesepesega o viiviiga o le loto faafetai, tatou faamanatu faatasi le aso soifua o lo tatou matai. O se sao foʻi lea o la Universite Auao Samoa, e ala atu i lana NUSTV o se polokalame faapitoa o pesepesega o le kerisimasi, a mata atu i le aso sefufitu o tesema, se ia aulia le kerisimasi. Tatou fia ma alalaga, ua fanau mai le tama o le faaoletaga, manuia tele le kerisimasi Samoa, a meise paaga uma alau NUSTV. Tali mai o le tāra pol kalame le nei fo e fiafi o Pesepesega O Le Kerisimasi e pe ona ye le pole nei o le freile au ina atu no falolonga a le company Kesi a le geocache Samoa e pe ona ye lona no fanga songi e le tautua ma le unanga mole mamalu le tunu o le ata le o tape mai lungo le fola le tata o fe pesa le fiafi nei o faingoina o Yesu le pepe.
Siu fonga matango fie o leo fai pese pe o na yeile fiafile nei ma latu pese Yesu le pepe e le sa latu langina ya wa fo ile mai mo le fa fonga mai le tunu. Leo la tatu se atu tolu ngaina tolu bol kala mai le fiafile nei le o te tapena mai fo ile finga luenga ma le va le bol so latu sao. E ala le latu Pesepesenga e a manisio latu siu faitanga mo le nei fiafiu si mai le mai mo le tunu.
Whamalo whaaftai, ea ile pai fo ile whionga le pule te nane le pulenga ma le whenga ruenga le malaiwa lele sai fo i malo tau sao le tātu Port Kalame ile nei fiafi. Tai nane ai, ea o le sao whainga po le laulau po lo fesa maise fo mai yo i la tau o lo o iai whaululunga o fua iala te tasi. Leo lo iai tātu o whaipese tu whaatasi le fiafi nei mo le atu le nganga o le whaaftai tele ai tu sai matau tāpenanga mātungo fie le ngata i siwa ai maiso tau siu whonga malie wa langi ai vi ingo le lii mo le nei fiafi ia wal tātou Port Kalame. Ia au te tatonu o le taulunga malsiu ina o le tātou Port Kalame mo le nei fiafi whaaftai atu i le whionga ia i le pule maise fo il pulenga me le whainga luenga a le Geocast Samoa lango malosi e le tātou Port Kalame o Pesepesega O Le Kerisimasi o le nei tausanga. Awari ngalo le poa tai au, leo le a whaafia ai, ea le a onga whaaseila po le School of Maritime, leo le a lātou whaafia i le poa tai au. Manuia taulu mango le nei fiafi, manuia whainga malolonga, manuia le ngai atu, ia i le whaeunga o le vai aso, whaasoi fuia.